Dwi'n gofod esbonio, sori. Dwi yn shed fy mab yn ar y rhandir yn chwynnu. A wedi dod yma i ymuno hefo chi i sôn am cerddoriaeth Cymraeg. Dwi hyd yn oed yn gwisgo peth earbuds yw hwn. Oedd mam fi'n meddwl na coesau hir oedd nhw. Ond no, earbuds. Cool t-shirt fi o American. Nice. Ie, mae fe'n cool. Nice. Wel, o fi dim rili'n gwrando i lot o gerddoriaeth Cymraeg, pan oedd ffrind fi Lewis di gwahodd fi i gweld Geraint Jarman. A o'n i'n cael jam bach ei hun yn Pontypool gyda BGTM. A oedd e fel, fi'n mynd i gig actually yng Nghasnewydd. Oedd e yn Lyfrgell Meini, a mae hwnna tua 50 metr i ffwrdd o fy nhi. So fi fel, pwy ydi e? Oedd e fel, mae fe'n dyn sydd yn canu, pa fath o cerddoriaeth sy'n gael fe? Reggae. So oedd e fel, reggae Cymraeg. A fi fel, no way. Fi angen gweld hyn. No way oes na reggae Cymraeg. So nes i mynd draw, a oedd ambell un o hen athrawon fi yna, oedd e'n clas. Oedd e mor wych. Oedd gyneuon fe, oedd e gan fe band gyda fe, a oedd mewn 2 neu 3 venue yn canu gyda fe hefyd, a oedd e'n clas ers hynny. Fi jyst wedi gwrando am mwy o gerddoriaeth Cymraeg, band fel Chroma, Mell, a cwpl o bands eraill hefyd. Lot o bandiau gweld, so fi'n hoffi mi stuff fel Tafwyl, Maes B, a fel narrow gigs y Steddfod yr Urdd. Fi offi'r mech, boys o ysgol yn iawn mynd i hefyd, boys really fantastic, wych. Hefyd fans mawr Los Blancos, maen nhw'n ffantastig a maen nhw'n wych i gwylio'n fyw. A o'n i bach yn gutted yn ei fod cael nhw am gig cyn cyfnod clo. So ni'n gobeithio am y popeth yn mynd nôl i normalrwydd, ni'n gallu gweld nhw'n fyw. A hefyd, hoffi'r eira hefyd, maen nhw'n gret i wylio hefyd. Wedi gweld nhw'n Tafwyl y stuff a gwybod sut i cael party, felly maen nhw'n cool iawn. A mae lot o bandiau ffantastig, a os bod neb yn gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg neu eisiau trial, jyst mynd ar Spotify llwytho caneuon dan o hwnna nawr. A mae jyst, chi'n teipio mewn caneuon Cymraeg, mae'n dod lan ar rhestr o playlists gwahanol, a maen nhw jyst yn wych i weld. Dwi'n efo'r un problem efo, o'n i wedi bod yn aros Esu i weld band pres Llaregib, ac oedden ni wedi bwcio nhw i ddod i Philly Fest. A wedyn yn amlwg, cyfnod clos, nath Philly Fest ddim digwydd. O'n i'n rili edrych ymlaen, cos dwi'n hoffi cerddoriaeth nhw, dwi'n hoffi perfformid nhw, ond dwi heb weld nhw'n fyw. Maen nhw'n ffantastig. Ie, so dyna dwi'n cysydd. Nes i gweld nhw'n Eisteddfod yr Urdd fel blwyddyn diwetha, nhw fel y gig oedd eu cloi popeth off, a nhw'n wych. Nath nhw'n cyfer da o Hey Mr Urdd, tegwch chi nhw. Nath pawb ti'n mwynhau. You've made it, os ti wedi gwneud cyfer da o Mr Urdd yn y byd Cymraeg. O'n i hefyd siôl y scenes pan oedd mi Gwynedd i recordio Hey Mr Urdd gyda ysgolion Caerdydd ar Fro, so o'n i'n lwcus iawn i fod rhan o hwnna. Dim band ydyn nhw, ond y person Cymraeg. Mae yna 2 person sy'n chwarae unigol sy'n canu drwy Gymraeg, dwi'n obsessed efo, sef John Nicholas. Chi'n clywed amdano fo? Na, dwi'n googlo fe. Bydde ti wedi gweld os y ti'n Philly Fest. Dwi'n bwcio John Nicholas i Philly Fest bob blwyddyn. Mae efo llais really husky neis. Mae fel bach o Mumford & Sons, math o sain iddo fo. Ac Bronwen Lewis, dwi'n hoffi fyd. Ie, mae hi'n clas. Oedd hi wedi chwarae Go Newydd blwyddyn diwetha. Dod. Oil. Cheers. Diolch pawb. Ta-ta.